Saluton spectaro, mi estas la lunulo, mi estas Livio. Kaj mi estas Ratulino. Kaj mi ne povas... Ĉu vi... Oh. Ha, okay. Bedaŭre. Ĉar mi haltis. Yes. Ah! Vespertojn! Pli da vespertojn! Ĉiam da... Ĉiam vespertojn! Kion estas la vorto de la tago, Ratulino? La vorto de la tago ne estas vesperto. Ne. La vorto de la tago estas... Kraŝi! Kraŝi. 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 Ko. Atendu ĉi tien, mi pensas. Mi? Yes. Ah! Do vi povas levigi. Levigi. Okay. Levigu. Ne, ne, mi devas atendi. Do, Kraŝi estas... Kion Luke faris kun lian exflugilo en la marcho. Oh. Reklopodu? Mi ne comprenis. Mi pensis ke mian fungon malsupreniĝus. The G, supranigus. Ah. Supranigis. Oh! Mi follies. Okay. Mi reclopodas. Duncan. That's malfacile, esti robotos en marcho. Yes. Okay. Kionalia povas Kraŝi, Ratulino? Autoi? Autoi, computiloi. Kai. Aviadiloi. Aviadiloi. Yes. Ooh. Aha. Vi povas uzi la forton. Oh, vi lernis. Bonega. Do, vi povas esti Yoda, eble. Oh. Yay! Ooh. Oh. Okay. Do-do-do! Mi estas... Zorgu! Yes. Mi kreskas plantojn. Kreskigas, eble. Ah, yes. Oh. Eble ni bezonos rodu-dodu? Kiel rodu-dodu? Oh! Tia. Okay. Oh. A koputilo. Okay. Okay. Mi estas maljuna ĝadajo. Ah, mi ne povas uzi ĝin nun. Oh, interesa. Vi forgesis. Yes. Okay. Ah. Eniru la kavernon. Faru, Jean. Mi mortigos faru. Jean faru. G faru? Ne, Jean faru. Ne, Yoda. Ne uzas noin. Oh. Yo, ne, mi devas uzi la noin. Sed, kiel ni povas paroli simila al Yoda? Simile al Yoda. Mi ne scias, sed mi ne pensas ke Yoda malpravas. Li nur... Malpravas. Ne. Ah, mi viro. Kraŝi! No. Ooh. Klopodu au ne kloplodu. Ne existas. Wait. Huh? What? Kion? Huh? Kiu lingvo? mi klopodas traduki kaj mia kompetinta cerbo havas problemojn. Okay, mi... Reclopodos. Okay. Ĉu vi pretas? Mi pretas. Ĉu vi pretas, spektaro? Huh. Faru
Au ne faru. Ne existas klopodo. Ah. Yeah. Mia faris gin la al malpravan vojon antaŭe. Mi estas tro rapida, Luke. Mi estas juna. Vi ne estas juna. Ne. Ĉu vi venos? Mi ne volas. Mi devas atendi por vi. Ĉu vi certas? Yes. Kai ni attendas. Mi estas maljuna Jedio. Kraŝi. Oni ne volas kraŝi. Ne? Yes. Ĉu ne? Yes. Plej ofte. Kial Luke kraŝis? Mi pensis ke li estis bona piloto. Torta vetero. Mi venkos vin. Atendu, kio Yoda estas ĉi tie? Do vi povas esti kun mi. Okay. Mi povus esti rodu. Ĉu vi povas levigi min bonvolu? Okay. Ĉar vi diris bonvolu. Aha. Mi venkos vin, patro. Patro? Oh, ne. Pri kio vi parolas, mi viro? Mi ne intensis diri tion. Ĉu vi, kiam vi diris patro, ĉu vi intensis malbonulon? yes. Vi confusigis. Yes. Confusigis. Mi ne acigis la filmon. Acigi? Acha? Uh-huh. Acigi. Ah, ne. Nun ni povas movi. Ne. Remetu ĝin. Ne mortigi min! Rodu. Kial. Aha! Tion. Vi estas mia mastro! Yeah. Mi konas vi, ĉiel promenuloj. Vi helpas min? Mi ne certas. Okay. Li havas du korojn. Oh. Ĉu li revenas? Oh, li havas nur unu koron. Aha. Oh, li estas tora. Oop. Oh. Mi vekis. Li malaperis. Eble, li kraŝis ion. Ion. Kion li kraŝis, vi pensas? Ion! Li kraŝis ion. Okay. Floroj? Ne estas floroj. Floru! Interesa voto. Ilo! Vi devas puŝi la verbon. Puŝilo. Vesperto! Savu min, mastro! Ĉiel promenulo. Stulta vi estas. Oh! Vi batalu ilin. Huh? Vi batalu ilin. Mi vivas ĉi tie. Mi konas vespertojn. Oh, per ara.
Rigardu la baru pordon Vega. Yes. Kio estas tio? Baril pordo. Oh, yes, said. Eble, ni devas kraŝi auton en ĝi. Ĉu povas levigi? Okay. La, vi devas movi ĝin. Mi ne povas promeni, sed mi povas puŝi rapide. Ooh. Eble... Mi comprenas. Kio ni... Loco por rodirodo, eble? Ah. Bona! Okay! Gi explodis. Ooh. Ah, Shippo. Mi ne povas. Ĉu vi povas? Mi klopodas. Ah. Shadayo, vi ne jam estas. Ah. Mi savis mian... Mi malkraŝis vian ŝipon. Yes, malkraŝis. Kai nun mi eliras. Adio. Adio. Ah, saluton fantomo. Oh, fantomo. Okay, Luke flugas. Li eliris Degoba. Yes. Degobaon. Mi ne certas. Lucio promenulo! Ne, ĉar la vespertoj. Mi ne ŝatas vespertojn. Okay, ni haltas ĉi tien. Dankon pro rigardo, spektro. Kaj ĝis ni renkontos. Ne kraŝu ion ajn. Adiaŭ! Adiaŭ!